السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saya harap kalian semua dalam keadaan sihat walafiat insya-Allah. Hari ini saya akan membahas cara menghafal Al-Quran Al-Karim. Kita akan mempelajari faktor yang bisa mendukung menghafal Al-Quran dengan cepat dan mudah insya-Allah. Cara yang pertama adalah niat dan ikhlas. Maksudnya jika kita ada niat mau menghafal dan melancarkan membaca Al-Quran dengan baik, menjadi lebih mudah kerana kita ikhlas. Sangat penting ikhlas. Kita tidak merasa terbebani untuk memulai menghafal Al-Quran Al-Karim. Yang kedua adalah fokus. Maksudnya kalau kita fokus dalam menghafal Al-Quran, maka tujuan kita jelas untuk menghafal Al-Quran. Kita tidak berfikir tentang dunia, ke-mall atau tempat yang mendekatkan maksiat. Kita tidak berfikir tentang dunia, ke-mall atau tempat yang mendekatkan maksiat. Kita duduk berada di suatu tempat yang tenang tanpa banyak kebisingan. Jadi lebih fokus untuk menghafal Al-Quran. Tidak membawa dan menggunakan handphonenya. Jauhkan diri dari gangguan yang bisa mengganggu. Untuk menghafal kerana syaitan akan mengganggu kita. Ada beberapa orang yang bertanya kepada saya, Syekh, bagaimana cara cepat menghafal Al-Quran? Ya, kerana banyak orang susah untuk menghafal. Misalnya di sini adalah kurangnya ikhlas dan kurang kuat niat untuk menghafal Al-Quran. Kerana kita harus memaksakan diri, fikiran dan waktu untuk menghafal Al-Quran. Saat waktu mau menghafal Quran, jangan banyak main. Atau tidak serius. Jangan menganggap bahawa kita tidak bisa. Atau 30 juz terlalu berat untuk dihafalkan. Kita mesti kurbankan waktu untuk Quran. Kerana sebenarnya kita punya banyak waktu untuk menghafal Quran. Persiapkan hati dan fikiran yang bersih dari godaan untuk meniru dari menghafal Al-Quran. Al-Quranul Karim sangat mudah untuk dihafal. Tapi juga cepat lupa disebabkan kerana maksiat. Seperti fikiran tidak baik, bermaksiat dan melakukan hal yang buruk. Ataupun juga makanan haram. Sebab Al-Quran itu suci. Tidak akan menetap di fikiran dan hati yang tidak baik. Selanjutnya, jika kita ada sudah hafal baru satu halaman atau dua halaman, maka siap untuk distur kepada ustaz-ustazah atau baca saat solat sunnah. Misalnya solat tahajud atau solat sunnah lainnya, atau solat duha, solat hajat, solat apapun bisa insyaAllah. Di mana dalam solat sunnah sendirian di rumah atau di masjid bisa membaca dengan keluar suara tanpa terganggu orang lain. Jadi selalu diulangi dalam solat agar kita tidak mudah lupa hafalan. Dan setiap hari harus selalu diulangi dimuraja untuk memperkuatkan hafalan. Lalu sebelum menghafal hafalan baru, sebaiknya kita perbaiki dulu bacaan hafalan atau talaqi.
Jika bacaan tidak benar, maka hafalan juga akan salah. Jika bacaan sudah benar, maka hafalan juga akan benar. Ada beberapa orang tanya kemarin, santri-santri di pondok-pondok, bagaimana Syekh cara ingin yang kita udah 10 juz. Begini, misalnya kita sudah hafal 10 juz dan ingin hafalan itu lancar, maka kita harus selalu murajaah hafalan dengan tutup Quran tanpa membukanya. Jika ada salah, baru dibuka sebentar, lalu tutup lagi. Atau store ke guru, ustaz-ustazah per juz, atau baca dalam solat tahajud, solat hajat, solat nafal, solat sunnah, untuk memperbaiki hafalan kita. InsyaAllah jika anda benar-benar niat untuk menghafal Al-Quran dan mengikuti cara yang tadi saya disebutkan, maka akan lebih mudah menghafal. Selalu berdoa kepada Allah agar bisa menghafal Al-Quran dengan mudah. Perbaiki lagi akhlak dan adab. Selalu hormat kita kepada guru, kepada ustaz, kepada orang tua. Minta mereka untuk selalu mendoakan kita agar dimudahkan menghafal Al-Quranul Karim. Jika sudah hafal 30 juz, maka teruskan selalu membaca Quran. Jangan pernah tinggalkan murajaah setiap hari. Walaupun sambil jalan, sambil kerja. Murajaah, terus murajaah hari-hari. Terima kasih, sampai bertemu di pembahasan selanjutnya. Semoga kita selalu mencintai Al-Quran, agar Al-Quran selalu ada dalam hidup kita. Jazakallahu khairan. Jika ada pertanyaan lainnya, silahkan tinggalkan pesan di komentar di bawah. InsyaAllah I will reply. And see you in the next video. Jazakallahu khairan. Terima kasih banyak-banyak.